Assalamualaikum bosku, selamat siang. Hari ini saya mau mencoba mancing nila lagi. Di belakang ini spotnya, spot baru nih. Ya mantap sekali, semoga hasilnya memuaskan. Oke mas bro, lanjut ke spot. Tes aja ini kok. Pas dah kira-kira. Berani dalam ketemu gitu bro. Daripada tenggelam. Lumayan bosku, strike pembuka 3 jari. Panas bosku. Angin bosku. Nekat ya kamu main mancing sendirian. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, angin bos. Belum rasa aja itu. Yuk, pagi. Ayo bos. Set. Weh, buka. 2 jari bosku. Aku bilang kan dia jalan sedikit sintak sudah bos. Nunggu tenggelam. Untuk iwa. Siapa gede ikan itu kena. Seru mas bro. Tapi kecil. Kayaknya nak kena ini. Itu dimakan tuh itu. Kan? Segini toh ikannya bosku, pantas ndak kena.